Maano ko naman yun eh. Ano ba? Like, basta, dalawa na lang po kami ngayon. Pabawas ng pabawas. Pero gumanda naman yung background work. Ano, sige to, level up. ไม่เป็นไรหรอกครับแม่แค่เครียดๆนิดหน่อยนะครับ งั้นวันนี้ไม่ต้องไปดีกว่าไหมอะลูกฮะแม่ทำข้าวเช้าใกล้เสร็จแล้วนะ ไม่เป็นไรดีกว่าครับแม่ เดี๋ยวค่อยเจอกันตอนเย็นนะครับ Yung bahay nila parang yung mga bahay sa probinsya. Yung ganyan, no? Nasa labas yung lutuan. Gusto mo ang pangain. Oo. ไม่อินดีเราเนี่ยก็ค้างคามาตั้งนานแล้วนะ Kan may utang naman niya. Dahil kay Jo, kasi nagka-utang sila nung na-hospital siya. Ano ba na anime? นายก็แค่บังเอิญอยู่ที่นั่นวันนี้กลับไปพอดี มันก็แค่นั้นพี่จะไม่ยอมตัวนะแล้ว Weh, โจ้เป็นไรวะ ilang beses niya nang sasabihin dito na hindi na siya magpapa-auto kay Ming, pero ป่วยแล้ว Sure. wala din namang nangyari. มันไม่กลับไปเป็นนายแบบอีกแล้วครับทำไมวะถ้าพี่หน้าตาดีแบบเองนะเว้ยพี่ไม่มานั่งอยู่ตรงนี้หรอกไม่มีอะไรครับพี่ ก็เรื่องคลาสสิกทั่วไปอะครับแทงข้างหลังไม่มีความจริงใจ ผมว่าอยู่กับพี่แบบนี้เลยแหละครับ สบายใจที่สุดแล้วพูดจาดีพวกเนี้ยมาแต่ข้าวอ่ะ Ayaw niya na bumalik sa... วันนี้เมียกู Yung ทำขนม nagmo-model จีน mo. น้ำเงี้ยวมาให้ลูกเว้ยตีไก่ไปเปื่อยไปน้องรักไปกลับมาแล้วแม่โจซื้อน้ำเต้าหู้มาฝากไว้ครับไม่มีอะไรแล้วทำไมบ้านมันถึงเละเทะขนาดเนี้ยครับ Kaya tuloy dahil dyan, kasi di ba may utang sila, mapipilitan siyang magtrabaho, tapos magiging stuntman siya ulit. Eh, imbis na ayaw niya na sana maging stuntman, kasi nga ayaw niya ma-expose na ulit sa ibang tao. Ganun. Wala. Need niya bumalik para may mabayad siya. แม่เองก็มีเงินเก็บไม่พอแม่ก็เลยต้องไปกู้เงินนอกระบบมาดู Loan shark, no? Ganyan din sa Korea. Oo. Social ang tawag. Dito 5'6". Oo, 5'6". Bombay. ก็เยอะอยู่ ang ganda แล้ว pakinggan. มันเท่าไหร่ล่ะแม่ 3 ล้านกว่าบาท Oh, nice. 3 million. Oh, wow. 2 years ka ba naman magstay sa ospital, te? ขอโทษจริงๆนะลูก Hindi tataas ng ganon? แม่ไม่รู้จะทำยังไงนะแม่รู้อย่างเดียวว่าแม่เสียโจกไปไม่ได้ On the way na ako. Oh. Kasi, เดี๋ยวโจจัดการเองนะครับ โจโจต้องฟื้นขึ้นมานะลู hindi ก ako matahimik, te. แม่ไม่อยากให้ลูกแม่ต้องไปหักโหมนะลูกนะ Kakagaling lang sa ospital, eh, no? Kakagaling lang sa comatose, tapos back sa trabaho na naman. Pero wala kasi siyang choice. โจมีวิธี Mahirap sila, eh. Need niya bumalik sa... Dati Sa- naman kasi wala kang utang. Oo. Ba't ka pa kasi nag-stuntman? Yan tuloy, namatay ka, may pautang ka pa. Mag-audition siya. ไม่ได้แล้ว Same entertain. Oo. Diyan, no, kay Tio. Ayan yung manager nito. Naghahanap sila ng stuntman. สภาพรุ่นใหม่ของพี่เนี่ยไม่เห็นเก่งรุ่นเก่าเลยนะ Nandiyan pa rin si Tom. แล้วจะทำยังไง Yeah. Ano ba yan? ก็โจ Sana. คนเก่งของผมอ่ะ โดนคุณตรงเจ้านายคุณไล่ออกจากวงการไปแล้วครับขอรีเซ็ตทีว่ะแล้วเดี๋ยวไปปรับใหม่เดี๋ยวขอลองดูหน่อย Wala na nagtuturo sa kanila, kaya hindi na sila matino. ครับพี่ยุ่งอยู่ป่ะครับพี่ไม่ได้วะผมอยากจะหางานเสริมไปสตันดูครับ Hindi sila makapaniwala kasi 'di ba ang pagkakaalam naman nila sa lalaking ko, model. Model yun eh, yung katawan na napuntahan niya, model yun. Tapos bigla, nagugulat sila, ba't gusto niya bigla maging stuntman? เล่นได้เลยนะเว้ยมันยากนะ Tapos parang doon nakaka-sense siya na parang ยังไงก็ไม่แย่ไปกว่านี้ parang same yun sa John na kilala nila dati.
Kasi magaling mag-stunt. Stunt na. Malalaman ba nila na si Jordan? Hindi pa dito, pero malalaman nila. ทีผมก็เสียมาหน่อยนะ Ay, ganda ng katawan. Yes. Ayun yung mga tinuturuan ni dati, oh. Sungit mo yung bangko. งั้นก็แอคชั่นโอ้ยเฮียเลยว่าแล้ว Hindi pa kasi siya ready. Hindi. 2 years siya rin, 2 years din naman kasi siya hindi na nakakapag-ganyan eh. Kaya siguro na may bago siya. Yung mukha ng model, pinampas nyo. กูให้มึงเทคเดียวนะถ้าไม่ได้เลิกได้ไม่เทคหรอกอ้าวถ้าทุกคนพร้อมแล้วแอนแอคชั่น Hey, Paano yun? slay. Ah, ano ba yan? Boobs. Nakita ko sa TikTok yung mga practice niya eh. Ang Ay, galing niya. wow, sabay po. Panis! Tamo sila dyan. Ano yan? Wala. Nag-practice talaga siya ng action. Para sa, di ba syempre bago sila mag-shooting, syempre pa-practice naman nila. Kasi hindi naman talaga siya totoong stuntman. Pinractice nila yung gano'n para paano siya makikipaglaban. Ang galing niya. Hindi. พี่วุฒิ Nanganganga tayo เราได้ yan โจท ah. ย์คนใหม่แล้วแหละ We got a new Joe. จอยเลือกคนนี้ Ayan. Grabe yung coincidence no, kung iisipin mo. Kasi same ng name dun sa dati สัญ na ญา nakatrabaho nila. เซ็นให้หมดเลย Hindi naman sana talaga magtatrabaho dyan kung wala lang sila utang. ไอ้พวกค่าสตัดแบบนั้นมาจากไหน No, sad. Tataka siya kung bakit. อ๋อคือผมเคยเล่นมวยมาบ้างครับทำไมครับพี่ ไม่เป็นไรหรอก พี่ก็รู้สึกมัน Siyempre, palusot niya lang yun. แล้วก็อีกเรื่องหนึงเองมีพวกสำเนาสมุดบัญชีอะไรพวกนี้ไหมเอาให้พี่หน่อยดิจะเอาไปโอนค่าแสดงเลยเพราะฉะนั้นพี่ก็โอนเข้าบัญชีเก่าที่พี่เคยเปิดให้ Diba? บัญชีเก่าอ๋อขอโทษทีครับพี่พอดีว่าผมจำผิดนะครับผมดันไปนึกถึง Halata ka บั na, ญชี Jay. ที่สังกัดเก่าเปิดให้ตอนที่เป็นนายแบบครับใช่พี่ Chinek na yung ano na. 700,000 บาทเมื่อก่อนเราก็เก็บเงินเก่งเหมือนกันนะเนี่ย 76. Ay, จะเอาออกมาใช้ยังไงเนี่ย paano niya maano yung pera sa account? Eh, yung mga ID niya nandoon sa bahay. Need niya pang kunin doon sa bahay niya. Eh, di ba nga nandun ตอ si นนี้ Ming? เราก็ไม่ใช่โจคนเดิมแล้วด้วยอ่ะ Kailangan niyang ก็ถอดบัตร magnakaw sa sarili niyang bahay. แค่ต้องมีบัตร ATM Eh, hindi pa sakto yung pera niya, di ba? Pero, Wala pang 1 million. pero at least mababawasan niya na yung utang nila. Malaking tulong na yun. แต่ผมก็ไม่แน่ใจ Anis, ang ganda ng coaching. ยอมกลับมาหาท่านอีก Simula nung nawala si Joe, pumupunta na si Ming sa ano. Gubat? Parang, hindi siya malamang gubat, pero yung parang manghuhula na ewan, basta parang ช่วย gano'n. งานอาจารย์ให้ Ayun yung kapatid niya. Ito Kuya, mukha niya yung ว่า ito โค้ช mukha เราของมึง niya. เนี่ยสำคัญนะเว้ยเฮ้ย Nag-awig sila. โอ้ ah, ย secretary ni Ming, tas kuya ni Ming. คนนี้มันได้ยังไงวะ Oh, จริงๆคงหมิงเขาเป็นคนดีนะครับเฮ้ยไม่ต้องฝืนใจพูดก็ได้มั้ง parehas mo. การที่อยู่พี่อยู่ไหนจะดีเหรอครับ Cute Hindi nila. sila magkamukha ng kuya niya. Parang mas magkamukha pa sila, no? Oo. Tapos parang mas matanda pa si Ming kaysa sa kuya. Oo. Kulit ng kuya niya. Tapos parang mas mature kasi yung mukha ni Up. Kaya, Gan ata kapag yung matatanda, kinulang sa height. ang aga kasi mas stress nito eh. ใช่ครับ Na-stress sa Jowers. ตาบอดใช่ Bulag ว่าจะ siya. มองไม่เห็น Si Sean. May ano sila, tea party. Tea party sa gitna ng gubat. Cottage core. Gugulat ka. Yung matanda sabi, shh. You can drink your tea now. เขามา Bakit ba pakiramdam ko tabi niyo yung camera? ผมไม่ได้แค่มานั่งกิน Oo nga naman. Ayan
Kung ako te aasa ko, lalo na't hindi naman nila nakita yung katawan. ช่างมันเถอะผมไม่อยากรู้ว่าอาจารย์หมายความว่ายังไง Hula ka, diba? Hulaan mo kung ano yung nakita ko. พอเราใส่น้ำร้อนลงไป Ba't ganun sila, no? Yung mga fortune teller. Yung mga sinasabi nila sobrang lalalim na hindi mo magets. Kung ano ba talaga gustong iparating. ถ้าพี่เขายังไม่ตายทำไมพี่เขาไม่กลับมาหาผมล่ะครับยามแต่เช้าก็ต้องรอน้ำเดือดบางอย่างก็ใจร้อนไม่ได้สองปีที่ผ่านมาที่ผมตกระบบต้องเป็นเลยนะครับผมต้องรออีกนานแค่ไหน Deserve ค mo รับอาจาร naman ย์ yan. Deserve mong maghirap. ความจริงก็จำกัดสำคัญที่ว่าเราจะมองเห็นมัน Bang. Wow. Nakatanggap na siya ng naka ano na siya ng payday. Really. Iba talaga kapag may trabaho na. May sweldo ka na, unang sweldo. โอ้โห นี่ อยู่กันแค่2 คน ซื้ออะไรมาเยอะแยะลูกฮะ อ้าวแม่ครับโจอุตสาห์ได้งานใหม่ทั้งทีโจก็ต้องฉลองให้แม่หน่อยสิครับยิ่งโจซื้อมาเต็มเลยนะครับแม่อย่าลืมกินเยอะๆนะ Buti hindi napansin ng nanay niya na nagbago yung ลูกไป ugali ทำงานส niya. ตาร์ทได้ยังไง Hindi napansin niya. ลูกเคยฝึก Kasi yung dating Joe na anak niya, masungit tapos parang makulit siya ba? Hindi katulad dito na parang sobrang close sa kanya. เธอแล้วมันไม่อันตรายเหรอลูก ให้โจเสี่ยงเนี่ยก็ยังดีกว่าให้แม่เป็นไรแบบรอบที่แล้วนะ May omelette pa? May prawn. อร่อยมาก Yes. อันนี้ลูกกรอบของโปรด Parang ano lang yan eh, yung adobong kangkong. Ayun. Di ba? เอาก่อนเลยนะไม่ใช่กิน Ano nga ba tawag sa kanila noon? Morning Glory ba yun? Basta may nakita ko noon sa vlog nila, Morning Glory tawag. Mahirap ka no, tapos maganda sa cellphone mo. Panis. Social. Shooting. Ano yun? Outfit parang sa Paris. Bonjour. นี่ก็เซ็ตทุกอย่างในสตูเลยวะ Ayan na. แบบนี้ก็ไม่ต้องกลัวฝนตก Hoy! Baka mag-fetish ka na naman sa likod yan. Yan ka na naman sa kasungutan mo. Attitude talaga. May nararamdaman kasi siyang familiar สตู feeling. นี้แหละครับ Kasi nga, same vibe sila nung dating show. คุณรู้จักผมไหมก็คุณบิ๊กดังจะตายไว้ครับ จะไม่รู้จักคุณได้ไงครับ Yung secretary niya, ang cute sa likod. Naka ano lang, titig lang. ชื่ออะไร Isa na ng buhay sekretary. Miniti ka lang, titig-titig ka lang, ayos papel. โจ Ayan na. ขอตัวไปแต่งหน้ามาหน่อยครับ Mas na-trigger pa siya kasi same vibes na, tas same name pa. Kaya mas na, ano siya, mas, ang tawag dito, na-curious siya dun sa lalaki. ผมไม่รู้จักหรอกครับ Kay Joe. Grabe exposure ng sekretary. เปล่า Ang ganda talaga ng mga outfits niya dito. Wala, mukha pa rin siyang attitude. Oo. นิดหน่อยครับ Kahit cute yung ส outfit. บายๆโจทำได้อยู่แล้ว สวัสดีค่ะ Hindi siya makakapag-focus. Kasi nandyan siya, nakatitig sa kanya. ใช่ค่ะ เด็กใหม่พี่บูธเขา นี่ฝีมือดีเลยนะคะ Hindi siya makakapag-focus. พร้อมนะครับเงียบนะ เก็บเสียง Nakatitig ba naman sa kanya? เศร้าเอ็นกล้อง Good luck. เอานะ Hindi siya makapag-focus. and action Mali. คัดเอ้ยไม่แต่งว่าจับคิวได้ปะเนี่ย
Napalo siya sa ulo.ยังไงเนี่ยมีสมาธิไหมเนี่ยโทษทีครับโทษทีครับ Yan, buti naman lumayas ka. เอาอีก Hindi siya makapag-focus dahil sa'yo. ขออีกทีนะขออีกทีนะมา Pag-alis ni Ming, kaya naman niya. Makapansin yan. Ha? เฮ้ยเรามีสมา Makapansin ธิ yung นะ babae. มาพร้อม Pero hindi niya naman iisipin na dahil kay Ming. Kasi, ano naman wala naman siyang alam na tungkol kay Ming tsaka kay Jun. Hindi niya naman alam yung past nila. Hindi sila marunong mag-overthink. Magaling. Pogi ah. Wow, itsura yung napansin na, hindi yung performance. นั่นบอกว่าไงครับว่าพระเอกร้อยเทป 100 take star. ไม่เป็นไรมันไม่มากครั้งแรกอย่างนี้แหละ จะว่าอะไรไหมถ้าพี่จะให้เราหมุนตัวให้พี่ดูหน่อย ใช่สิครับ Kasi may naalala sila. ไหล่ตัวหัว Likod na naman. เหมือนมาก Lagi na ng likod. Exactly like him. เหมือนตรงใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ตอนนี้ Ina-expect niya si Joe, yung tinutukoy nila, yung dating siya. พี่อยากให้เราไปเล่นเป็น Kaso, แซนด์อินที่ naisip ตรง na, นั้น wala naman pala talaga makakaalala sa kanya. Kasi kahit dati pa hindi naman siya Oo, hindi pinapansin. siya sikat. Mm. แต่ผมว่างานสเกลใหญ่ Kasi si Ming, kung hindi dahil sa'yo, sikat na sana si John. ลองเอากลับ Kaya tinanggihan niya yung offer. Inalok kasi siya para maging stuntman itong. โอกาส Eh, di ba nga, alam niya na yung Huwag niyang feeling. tanggalin. Ah, Huwag niyang tanggapin. Kaya, hindi niya tinanggap. Kasi alam niya na yung mangyayari kapag tinanggap niya yung offer na yun. ที่มึงปฏิเสธไปก่อนทำไมอ่ะพี่เรื่องมันยาวว่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวเย็นบ้านกูดีกว่าแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟัง Kaya nga naman, nakikikain ka, wala kang bayan. Kami, Nakabantay. yung secretary. เหมือนโจคนนี้จะเพิ่งเซ็นสัญญาเป็น Bakit na nakasimbangot? ชื่อโจแล้วก็ยังเป็นสตาฟทีมพี่วุฒิเนี่ยนะคงเป็นเรื่องบังเอิญแหละครับคุณมิงวันนี้ก็เห็นแล้วนี่ครับว่าเขาเล่นไม่ได้เลย ผมได้ข่าวว่าพอผมออกมาเขาก็เล่นคล่องเลยนะก็จริงนะครับฝากเช็คประวัติทีมผมอยากรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเขา Background check ka na. Yan. Ming, tama na. Tigil mo na. Move on ka na, te. Gagawin mo na ng stand-in. เรานี่เหมือนโจแบบที่พี่หุ่นพูดจริงๆหรอ จะพูดแบบนี้แล้วผมเริ่มอยากเห็นโจอีกคนแล้วเนี่ยครับเหนื่อยแย่เลยเนาะมีลูกคนเดียวเนี่ยผมว่าก็หนักแล้วนะนี่เป็นลูกแฝด Ah, halata ka na, Bi. You got twins. Te. Paano nalaman? ใครบอกนายเรื่องพี่ไม่ลูกแฝดวะก็ผมแบบที่ออฟฟิศเขาพูดกันนะครับ Siya nga ka, te. Magdadahilan ka na lang yung ano เมีย pa. พี่อะท้องลูกแฝดจริงแต่ว่าคลอดออกมาได้คนเดียวอีกคนไม่รอด Isa lang yung nabuhay แล้ว sa anak พี่ก็ไม่เคยบอก anak niya. เรื่องเนี้ยกับใครที่ออฟฟิศเลยนะ Ayan, tama. นายรู้ได้ไงวะก็ผมน่าจะจำผิดกับพี่อีกคนที่เมียผมคลอด Okay. พี่ไปเช็คกับแม่นายมาแล้วเขาบอกว่านายไม่เคยเห็นด้วยแล้วไอ้โจโจ้มันก็บอกว่านายอ่ะ Huling-huli na siya, oh, dito pa คน lang. อยู่ในวงการมานานเอาดีๆโจมีอะไรปิดบังเดียววะ Kung sinabi niya na lang una pa lang na siya yung dating Joe, napadali sana ang buhay niya, te. ฝึกเราตามยูทูบอะครับแล้วก็บางที Pinapahirap mo talaga sarili mo. Nagdahilan-dahilan pa kasi siya eh. Tamo, pagsisisihan niya yan sa dulo na hindi siya nagsabi agad na siya yung dating Joe. ใจสิพี่วุฒิ Dahil pala sinabi niya na lang, una pa lang. พี่เชื่อผมนะครับ พี่ดีกับแม่กับผมขนาดนี้แล้วผมจะไปหลอกพี่ทำไมถูกไหมครับ Okay.
Kain ako. Sarap pa naman ng food. Nakausap pa. แกงส้มปลาช่อนทอดที่ผมเรียนนี่เนี่ย Grabe. อร่อยที่สุดในโลก Ang lasa ng tilapia. May salang. มาเว้ย Maybe parang yung niluluto dito yan ay yung may kamatis. Tapos Oo. may itlog. Escabet. Escabet. เรื่องนี้อร่อยที่สุดตั้งแต่ผมฟื้นมาเลยครับพี่วุฒิถ้าชอบนะ มาเรื่อยๆดิ แล้วอย่างนี้กองมันรับผิดชอบอะไรบ้างเลยอะรับผิดชอบอะไรอ่ะ แม่งพวกกองมา Kinalimutan na nga eh. Namatay ka. มันมาถ่ายอะไรไม่ต้องขออนุญาตใครด้วยซ้ Diyan yung lugar na nawalan ka ng ำ trabaho. ก็เลยไป Tapos kasunod na araw, patay ka na. ระดับ Gulat ka na lang, nagising ka 2 years na ข่า nakalipas. วเงียบสักขนาดนั้นนะต่อให้มีคนเจอศพเราก็ไม่รู้อยู่ดีว่าพวกคนที่เราตามหาหรือเปล่า Ah, may lahat silang katawan. Hindi. ตอนนั้น Sabi nila, kahit mahanap pa nila yung katawan, hindi na rin naman nila makikilala kung Ay, siya oo pa nga, rin 2 yun. years na rin kasi. Tagal. Inaagnas niya. Ano pa kaya nila yun? Sayang naman yung pogi niyang mukha. Inaagnas. Ayun, Beo, dami mong time para sabihin na ikaw si Joe. ชะตากรรมพี่เขาก็ได้ครับ Pero sa kanya, feel ko, นี่ก็เลยไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอะไรซ้ำซ้อน nagigilty siya. Feel ko nagigilty siya. Kasi kung pinilit niya lang siguro dati yung Joe, di ba, pinilit, sinabihan niya na wag siyang sumali dun sa ก็อยากได้นายแพทย์ Kaso hindi niya naman napigilan. แต่พี่ปฏิเส Feel ธ ko nagigilty siya na siguro sinasabi niya sa sarili niya sana mas pinilit niya pa, di sana hindi namatay. 1 years ka rin มันเป็นคนที่ magiging. ทำให้โจตาย Ayun, sinabi niya, si Ming may dahilan. Ba't siya, batay daw. มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ไม่มีอะไรอะลูก พี่นายเป็นผู้เขาไปเท่าไหร่อะครับ 3 ล้านกว่าบาท Kung inamin mo na dyan, sana nakuha mo na yung pera mo. Oo nga, kasi pwedeng si Wood ang kumuha, yung มัน gano'n. เป็นโอกาสที่ดีของนายแต่ว่าเอางี้แล้วกัน พี่อะมีน้องคนหนึ่งเป็นไอดอลอยู่ที่เกาหลีเดี๋ยวรอน้องคนเนี้ยรับมาทำงาน Si Sol. แล้วพี่จะเอาน้าไปฝากน้าไว้ตรงนั้น Ano yan? Mararamdaman din sa niya. Oo. ตอนนี้ครอบครัวผม May ต้องการใช้เงิน God. Ay, hindi naman mararamdaman. May mangyayari kasi dyan na mas nagpaano ng isip niya na feel niya baka si Joe yun. พี่ให้งานนี้งานเดียวนะ Makikipagtrabaho siya kay ขอบ Ming. คุณนะครับ One time lang daw. Hindi, kaya niya sinabi yun para makagawa siya ng paraan na Makuha yung makuha, pera mo. makuha yung ATM card Eh, niya. exercise tuwing umaga. ไปไหนแต่เช้าอะลูกฮะ โจจะเป็นสตันท์นะครับแม่โจก็เลยต้องฟิตร่างกายหน่อยนะครับ Paano kaya nila nagagawa yan? ว่าเงินมันสำคัญ แต่ถ้าเกิดโจเป็นอะไรขึ้นมาอีกอะโอ้ยแม่ว่ามันไม่คุ้มนะลูกนะ Parang ไม่ baby เป็นไร lang. หรอกครับแม่ โจเนี่ยยังหนุ่มยังแน่น แม่นะครับ แม่รักษาสุขภาพให้เยอะนะไม่จะได้อยู่กับโจไปนาน Eh, na-jinx yung sinabi. ๆโอเคครับงั้นเดี๋ยวโจไปก่อนนะ Ang ganda talaga ng bahay nila, oh. Provincia vibes. Ano, plantita yung mga. Oo. Si Secretary Jim Stalker. na umiinom ng pink milk. Pink, no? Nakalat talaga. Ang lasa niya. Iniisip ko talaga kung anong lasa niya. Feel ko syrup lang naman yun. Feel ko, kaya siya Ito, pink. Strawberry milk. Oh, ewan ko. Sa playground. May parang may playground sila. Okay, no? Playground. Ginawang gym yung playground. จริงๆผมว่าวันนี้พี่ไม่ต้องมาอยู่เฝ้าผมก็ได้นะ ผมอยู่คนเดียวได้ผมเกรงใจพี่อะไม่เป็นไรหรอก Gusto ko niyang ingatan mula kay Ming. Kaya siya nandyan. Ayaw niya naman dagdagan ng guilty. ที่เปลี่ยนใจให้โจร่วมงานกับเรา ยังไงซะก็พี่ต้องฝากดูแลโจคนนี้ให้ดีๆด้วยนะครับ Baka itulad mo dun sa โจ dating คน Joe. ก่อน
Pinaparinggan na ถ้า agad. คุณจะห่วงขนาดเนี้ยผมก็จะดูแลให้อย่างดีนะครับ We. ไปก่อนเจอกันนะพี่ไม่ได้ทำอะไรนะ Take care of yourself เอาน้องหมิงแบบนี้เลยจ้ะพี่เตรียมหัวตะโพงไปแล้วนะ ว่าจะไปทำอะไรมาผิวดีขึ้นหรือเปล่าเนี่ย พลาดแล้วคนอย่างมันไม่ชอบคนมาเป็นจบหรอกชอบคนดื้อๆคุณไปรอให้รถกับผมสิ No, wow. Ayoko nga sabihin mo. ผมว่า Rupok yan. ไม่ดีกว่าครับพอดีว่าผมชอบอยู่กับคนเยอะๆนะขอบคุณนะครับ Yan, tama yan. Siya na nagsabi ไหนเนี่ย na ayaw ni Ming yung mga tao na sumusunod agad sa kanya. Gusto niya yung mga matitigas yung ulo. Yung papahirapan muna siya. Eh, ganun din ginawa niya. ครับ Aesthetic ng mga... Tawan-tawa ko sa kanya dyan. Tingnan mo. Ang cute niya. yung serious dapat ng vibes niya. Tapos sa kanya. Tarantado. Hindi, yung mga kasama niya, no, model, tas siya. Nasa stuntman era pa din. Tawa naman. Ang cute niya. Eh. Hindi, yung posing nila, pag ganon, tas siya pag ganon. โทษทีนะครับพอดีผมถนัดแต่หูอะครับโอเคเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะ Hindi, model ka, nakakalimutan mo, model ka. Eh, dapat ba may ganun talaga? Ako ko dyan. Dahil, ginaya niya na lang yung... ต่อได้เลยนะครับ Oh my gosh, ito na. Sapian ko kaya siya dyan, Charis. Yung akala mo, after ng mga nangyari sa kanya sa past years na nangyari sa past life niya, matututo na siya doon, pero hindi pa rin pala. Ay nako, hindi ka na natuto. Tignan mo naman. Marupok pa rin, sabi ni. Marupok pa rin this 2024. n นอกจากวิญญาณคงมีความรู้สึกบางอย่างต้องข้ามมาถึงร่างกายนี้ด้วย Ang pogi ah. Pogi, ang pogi. Pero bakit ba ang hilig niyo ipasuot sa kanya yung mga maluluwag? Tulala. Huwag mo natin itigan sa arupok เขาไม่คิด mo. จะยิ้มบ้างเลยเหรอ Simp talaga siya. ไม่ดูอะไรบ้างหรอกปกติเขาจะยิ้มเฉพาะตอนเล่นหนังกับพี่โต้งที่เป็นพี่เคยเขาเท่านั้นแหละ Sira tuloy yung mood niya. Ayan, tama yan. Yan. Sirain niyo yung mood niya. Gisingin mo yung sarili mo. Magising ka sa Huwag ka tanga. katotohanan. Mas bata ka na, Leo. Pogi. Ang ganda ng mukha. แกว่าไหม Sino ba naman kasi di rurupok sa ganyang mukha? Ay, na-group shot. Huwag mo tatabihan ha. Ayan yung kapartner niya dapat. ผมขอเปลี่ยนแบบโพสต์คู่ได้ไหมครับ Pero papalit ko siya ng partner. ให้คนนั้นแทน Walang magagawa. Siya masusunod. Oo. Panis. Tama, ang layo nila. Tapos bigla. I have a plan. สอง Ginaya. Grabe makatingin ng... Yan. Ganda ng mata niya. Hmm. อะไรเห็นเก่งเหมือนเมื่อกี้เลย Yung ang masculine na tignan, pero yung nagpapakit sa kanya yung ngipin niya. Para siyang rabbit. Pero ang cute nila. Ang hot nila dyan sa shot na yan. Hindi bagay sa'yo maging model, be. Ang cute niya masyado. ขอบคุณนะครับ Yan, laki ng katawan mo, no? Pero ano, napaka-softy vibe mo. Ayan. Alalahanin mo sarili mo. Nasa kabilang katawan ka na. May chance ka na. Baguhin mo na yung... จำได้หรอก Pogi niya. Yes. Pogi yan. Si Winner. เรียบร้อยแล้วเหรอครับเรียบร้อย Ang ดี cute แล้ว din talaga nitong sekretary ni Ane. ขอบคุณนะครับ Ni... คุณเจมส์ครับ Grabe lahat ng mga karakter ng pogi. ขอบคุณนะครับเลขาเจมส์ถ้างั้นวันนี้ผมล่วงเกินอะไรไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ คุณทำดีแล้วแหละครับ
ไม่อย่างนั้นคุณเหม่งคงไม่มาตามให้คุณไปทานข้าวใน Dinner. ตามผมนะครับ Grabe, no? Parang robot yung secretary niya. Isang salita. Hindi, Steady na steady. Walang galawan. Same restaurant kung saan sila dati nagkumain din. Apakatindi. Panis. Pinapaalala talaga sa kanya yung mga bagay-bagay. พี่ว่ามิงจะลืมพี่ไปแล้วสิกับพี่อะลืมผมยัง Rebound. โจ Back burner. นั่งก่อนสิครับอาหารพร้อมแล้ว ขอบคุณนะครับ Diba? Hindi mo lang pinaupo yung secretary. Hindi naman siya kasama. Secretary nga naman. Secretary ka ข lang. อบคุณนะครับที่เชิญผมมา เดี๋ยวถ้างั้นให้ผมทำอะไรให้คุณหมิงหน่อยนะครับ Grabe, secretary. iPhone yun. ไม่ครับ Ayaw na พรุ่งนี้คุณ painumin. หมิงต้องทำงานแต่เช้า Mabilis kasi malasing. เอาเหรอครับถ้างั้นก็แปลว่าคุณหมิงนี่คือมีงานทุกวันเลยใช่ไหมครับถ้างั้นดีเลยครับ มาเดี๋ยวผมกินให้นะ Tama lang, lasingin ko para makapasok na ako sa bahay ko. Yun talaga yung plano niya. ไม่ครับ ผมต้องทำงานมาขอบคุณนะครับ What คุณ if... โจคุณหมิงก็เหมือนกัน I need to work, tas bigla เมาหมดแล้ว lasing na rin. Napakagaling. นายเป็นคนที่ไหนเป็นคนกรุงเทพครับ Let's pretend we didn't see that. ก็ผมทำงานบริษัทเดียวกับพี่วุฒินะครับ แล้วพอดีพี่วุฒิเขาต้องการสตังค์พอดีแต่นายเป็นคนเดียวเลยนะที่พี่วุฒิมาดูแลเด็กก่อทำไม Tulog na yung secretary. Oo. Lasing na sa una pa siyang nalasing sa boss niya. พี่เขาคนหนึ่งหมดครับพี่วุฒิก็เล่าให้ฟังบ้างครับ Boss, tulog na ako, boss. เล่าว่าผมชื่อเหมือนกับเขาแล้วก็เขาไปถ่ายหนังแล้วก็เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตนะครับเขายังไม่ตาย Sige, lokohin mo sarili mo, bro. Kaya sabi mo yan eh. ครับ Siya na lang talaga naniniwala din na buhay pa si si ผม Joe. เองก็ไม่ค่อยรู้รายละเอียดหรอกครับ Para sa kanya, buhay pa talaga. 2 years na buhay pa si Joe. Wow. จำไม่ได้แล้วแล้วก็ไปบอกพี่นายด้วยนะว่าเขายังไม่ตาย Okay, nice ka na rin. Huwag ka na magpaka-involve dyan. Red flag yan. Red flag enjoyer yan. Flag full yan, te. แล้วก็ระวังปากไว้ด้วยนะเวลาพูดกับพี่โจอะคนอื่นเขาเอ็นดูนายอะก็เพราะชื่อนี้นะจำไว้ Oo. Parang yung iba, parang ina-appreciate lang siya kasi nga naaalala nila yung dating Joe sa kanya. Ang cute na sekretary. Tulog na. Ang ending ba kasi Ming pa yung nagbuhat sa kanya pauwi. พอดีว่าผมเห็นโทรศัพท์ตกที่ห้องน้ำนะครับน่าจะเป็นของลูกค้าลืมเอาไว้ อ๋อ ได้ค่ะ เดี๋ยวฝากคืนให้นะคะ ขอบคุณนะครับ Kala ko lalagay niya sa bulsa ni ate. Para siya masisi. Okay. Ang sama pala ng ugali ko. Nanisi ng iba. โจขอบคุณนะครับพี่ที่ให้ผมไปถ่ายแบบอะพี่พูดเล่าเรื่องที่บ้านเองให้พี่ฟังแล้วเดือนหน้าเองก็ไปเตรียมตัวอยู่กับพวกสตันนะไม่ต้องมาช่วยงานพี่ละขอบคุณที่เข้าใจนะครับพี่ ไว้เดี๋ยวผมจะไปกินข้าวกับพี่บ่อยๆนะครับเย็นนี้มีนัดยังวะพอดีไอ้โก้มันถูกหวยอ่ะมันบอกมันจะเรียนเก่งโทษทีนะครับพอดีว่าคืนนี้ผมมีนัดแล้วอะพี่ Lisa, pero okay na yun. เอามาไปนะ Tama lang. เปล่าหรอกพี่ ผมจะไปงานบ้านคนนะ Sinabi niya talaga na papasok siya sa bahay ng kung kaninong bahay. Luwanตีมือแล้ว Siyempre inisip niya, joke lang โช yun. คดีนะเว้ยมาพี่เดี๋ยวผมไปก่อนแล้วนะกาแฟรอนานอ่ะดีครับดีเว้ย Good luck. Supportive. Ayan na, te.
Ang pinaka-aantay mong opa. Same here. Ayan na, si Kaya Sol. talaga ako nagpakulay ng buhok. Dahil sa kanya. Couple kami. Winner. Hi. Guys, red here. Hindi lang halata. Hindi kasi ako nag-bleach. Intindihin nyo na. Kinarin niya na naman ang mukhang magnanakaw era. Nanakawan na sarili niyang bahay. Yung mga killer sa mga K-drama. Alam mo, may nakita ko sa Twitter, yung itsura ng bahay nito, yung nung hindi pa inayusan. Nakikita kasi, parang nakasakay yung nag-video doon sa sasakyan, tapos binibidyohan nila yung bahay. Kasi hindi siya ganito kaganda, tingnan sa personal. Ibang-iba yung itsura niya. Wala siyang hagdan. Parang sinet lang talaga nila tong ganyang itsura. Nilagyan nila ng hagdan doon. Pero sa totoo, wala talagang hagdan doon. Ay, so, Parang pag tinignan mo siya dun sa video, parang siyang bakanting, parang abandonadong building. Pero dito, parang sobrang ganda niya tingnan. Ewan ko kung yun ba talaga yun, kasi parang medyo hindi siya same talaga, parang merong pagkakaiba. Parang sabi nila, yun daw yun yung bahay. sa ano kasi, positioning na. Oo, Ganun. siguro. Kaya maganda. Sabi ng mga ibang fans ngayon, isasama na nila yung sa list nila na pupuntahan nila kapag pumunta sila sa Thailand. Yes, no. Naging- Disappoint. Naging tourist spot yung bakanting lote. Mga ID. Ano, Ay, te. Patagal-tagal ka pa dyan. Hindi niya pa nakukuha yung dapat niyang kunin. based sarili mong gamit, di mo alam kung saan nakalagay. Yung mga gamit nila, te. Yung pinamili nila. Yung baso, binuo nila. Ay. Binuo niya. Pinabuo niya ulit. Di ba nabasag yun? Ano yan yung tawag dito? Parang Japanese tradition ako. Oo. Mas mas valuable, kapag binuo ang lasing na dahil. Ang ko sa'yo? Pero kailangan pa madelo si Joe para Magbago ka. Nagbago ba talaga? contest, like, humurong content. Syunga ka. From black naging red. Di yellow. Ayan, si Sol. กล้าดียังไงมาบ้านนี้ แกรู้ไหมว่านี่บ้านใคร In reality ba, ganyan mo haharapin yung magnanakaw sa bahay แล้ว niyo? ค่อยๆหันมา Kakausapin mo, sisigaw-sigawan mo pa. Itutok mo sa mata yung flashlight tapos sabay takbo. Ganun ang trick dyan. Tutok mo sa mata, sabay takbo. And that's all for this video. Thank you for watching, guys. Walang I outro, hope no? you're I-enjoyed. you enjoyed the video. Please subscribe. Like, comment, subscribe. Lahat.